mae'r bwyd da chi'n ei fita yn dod? Dyna'r cwestiwn nath disgyblion ysgol y Dderi yng Ngheredigion holi tra'n bita i cinio ysgol. Ydych, mae 3 tomato di dechrau tyfu. Ac ardd yr ysgol yn gyfle i dyfu llysiau i'w bwyta a'i gwerthu yn y gymuned. Ni'n dod fan hyn i plannu a tynnu llysiau. Mae fe'n bwysig iawn achos ti'n gwybod ble mae fe wedi dod o. Ni'n plannu tatws, tomatos, winwns a peas a ni'n cael cyfle i bwyta nhw mewn ysgol a gwerthu. A thra'n ymweld â fferm leol, nath y disgyblion weld fod moron yn tyfu dafliad carreg o'i hysgol. Ond i'w syndod roedd y moron roedden nhw'n ei fita yn yr ysgol yn dod o Loegr. Oedd ni'n mynd yna i gweld sut oedd gwneud caws. A pryd oedd ni yna, oedd ni'n gweld Patrick yn tynnu moron. O'n i ddim yn deall pam o'n i ddim yn gallu cael moron fan'na. Ar ôl cysylltu â'i aelod seneddol a'r cyngor, mi frwydrodd y disgyblion i gael bwyd lleol yn yr ysgol. A thrafod moron lleol bellach ar y fwydlen, dyma ddechrau'r daith o gael bwyd o Gymru i'w bwyta yn ysgolion Cymru.